Ақалақьтәи еизара аилатәараҿы адепутатцәа рыхәаԥшуеит ауааԥсыра рсоциалтә бзазаратәи реекономикатәи ҭагылазаашьа ицәырнаго азҵаарақәа. Бзиала шәаабеит, Аҟәа ақалақь еизара адепутатцәа, Аҟәатәи администрациа аусзуҩцәа, ажурналистцәа, еизаз зегьы. Иақәнаго акворум ҳамоуп. Аҟәа ақалақь еизара аилатәара иаартуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Адепутатцәа раԥхьа иахәаԥшит ахәыҷтәы музыкатә аҟазаратә асахьаҭыхратә школқәа рҟны аҵара адырҵаразы ахәԥса ашьҭыхра азҵаара. Уаанӡа арҭ ашколқәа рышҟа иныҟәоз рҭаацәа аӡәы изы шықәсык 600 мааҭ ршәон. Аилатәараҿы ирыдыркыларан иҟаз ақәҵара апроект аҿы уи шьҭыхын 1100 мааҭ рҟынӡа. Аизара абиуџьет азы ахеилак аиҳабы Давид Чхеиӡе иҳәеит, ахәԥса ашьҭыхра дшақәшаҳаҭым. Иазгәеиҭеит Аҟәа ақалақь аҟны 1000-ҩык ахәыҷқәа инарыцны аспорт рыҽшазыҟарҵо хәыда-ԥсада. Иҳәеит, ахәыҷқәа рзы аҭаацәа иршәо ахәԥса шьҭырхыр, рхыԥхьаӡара иагхар шыҟало. Ари азҵаара адепутатцәа анахцәажәа анаҩс, абжьыҭара иаанарԥшит ахәԥса ашьҭыхра ишақәшаҳаҭым. Аилатәараҿы Аҟәа ақалақь ахадара асоциалтә зҵаатәқәа рдепартамент адиректорс Манана Цыгәԥҳа лыҟаҵара иақәшаҳаҭхеит адепутатцәа. Иара убасгьы ақалақь ахадара аекономикеи атранспорти рдепартамент адиректорс Алмасхан Ебжьно иҟаҵара иақәшаҳаҭхеит. Аилатәараҿы аҳҭнықалақь амҩақәеи апроспектқәеи абжьысырҭақәеи абжьаларҭақәеи апаркқәеи абаҳча хәыҷқәеи абульварқәеи ашҭақәеи ахьӡқәа рыҭареи рыԥсахреи агәаларшәагатә ҭыӡқәа ркыдҵареи рзы ауаажәларратә комиссиа аԥҟара аԥсахрақәа аларгалеит адепутатцәа. Ақалақьтә еизара аилатәараҿы адепутатцәа рыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.